اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز الحكيم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الدهر. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. وقال رضي الله عنه. Sebelum kita membaca manakib, kita baca dulu kitab biasa, tabarukan maambil berkah, supaya kita istiqomah nih setiap minggu. Kemudian sambungan daripada pelajaran kita, pada umur Rasulullah 18 tahun, maka ia dibawa pamannya Abu Talib berdagang ke Syam bersama jamaah Quraisy yang lainnya. Nah, jadi ketika umur Rasulullah 18 tahun, ada satu kaul, jadi ada tiga kaul nih lah, ada tiga kaul, ada tiga pendapat tentang berapa umur Rasulullah ketika melakukan perjalanan ke Syam nang pertama kali. Jadi ini Rasulullah ke Syam nang pertama kali. Nyaringnya. Kaul nang pertama memadahakan yaitu umur 9 tahun. Itulah, yaitu memadahakan umur 9 tahun. Ada jua kaul yang kedua memadahakan itu 12 tahun. Ulun ada melajari santriwati kitab Nurul Yakin kelas 1 usta. Jadi pas ustazahnya kadeda, nah ulun nang menggantiakan. Nah di situ ulun pas tebaca ham, hanyar ingat. Pas tebaca kisahnya Rasulullah itu pertama kalinya ke Syam bersama Abu Talib umur 12 tahun. Kaul nang ketiga yaitu di kitab sini. Di kitab sini memadahakan 18 tahun. Itu kaul nang ketiga, 9, 12, 18. Cuma sebenarnya nang sahihnya, nang banyak ulama berpendapat, itu pertama kali Rasulullah berdagang ke Syam atau berlayar ke Syam bersama Abu Talib, nang sahihnya umur 12 tahun, sebagaimana nang di dalam kitab Nurul Yakin gitu tah. Nah, jadi berarti Rasulullah ini dibawai gitu. Kenapa jadi umpat Nabi? Karena barangkali paman nih lah meninggal tuh rasa sayang. Karena memang perjalanannya itu jauh, bebulan-bulan, kada nang kaya kita ke Banjar nang hari itu bulik, kada. Jadi Rasulullah tuh disayangi tuh pang di dalam kitab Nurul Yakin tuh. Diasuh oleh kai, cucu kesayangan. Diasuh tuh oleh Abu Abdul Muttalib setelah meninggal mama sidin, itu menjadi cucu kesayangan. Kemudian pulang diasuh oleh Abu Talib, paman Nabi, itu menjadi anak kemanakan kesayangan pulang. Jadi Rasulullah tuh di mana ada, di mana Nabi menjadi kesayangan orang. Kada nang menjadi kasarek orang tau ada ya lah. Kenapa jadi umpat ke Syam, umpat bedagang? Karena ditinggal rasa maras. Kaya itu tah. Ditinggal rasa sayang, tertinggal sorangan di kota Mekah. Justru itu baik-baik bawa aja sudah. Nah itu tah. Kaya nang rancak kita jua itu tuh tulak saruan, rancak membawa anak ya kalah. Nah itu membawa anak kenapa? Karena ulun lah bisi anak nih, handak ditinggal siapa nang menggaduhakan. Nah itu dibawa pulang nang betiga itu dibawa bisa tahambur meja urang. Ya Allah pulang nih lah. Nah, cuma mun undangan nih pian kalau misalnya bakakawinan, ulun lebih suka, ulun lebih himung di undangan tuh betulisan napa, pengasuh, nya biasanya pengasuh pang wahini urang meundang nih lah atau guru, pengasuh beserta keluarga. Nah itu ulun himung banar undangan nang kaya itu. Kenapa? Karena amun kata-katanya pengasuh beserta keluarga, ulun kawa membawai anak ulun. Karena kebanyakan itu undangan kada pang mahual urang lah. Kebanyakan undangan betulisan pengasuh beserta istri, berarti anak tertinggal. Nah itu lah. Lalu ulun membawa anak ulun, lalu anak ulun makan, maka tamakan nang kada halal, berarti kenapa anak ulun kada undangan. Jadi nang bagusnya itu perasa ulun gitu adalah pengasuh beserta keluarga. Keluarga tuh banyaknya, cuma kada mungkin jua membawa serumahan ya lah. Keluarga abah, mama, nini, datu kada mungkin jua dibawa kaitu tuh. Pintar ya kaitu nah. Artinya ya dibawalah anak bilanya beserta keluarga, berarti anak kawa saikung bedua dibawa kaitu tah. Amun nang pengasuh bersama istri, oh kada kawa dibawa am. Sama tuh bila disarwani urang dah. Anu sebelum tulak tuh ma-WA dulu tuh lawan panitia. Anu panitia nah, mohon maaf banar nah, ulun membawa murid belima. Ulun membawa murid bedua, kawalah? Ujar panitia, bawa aja guru, kada papa. Nah alhamdulillah artinya murid sorang tamakan nang halal. Amun kada bepadah nang kaya itu, timbul tamakan nang haram aja ya lah, maka pondokan mahir makan iwak karing, dapatnya makan daging ya lah. Kada gampangan tuh pang. Lindung kucing beduduk, nah itu lah. Nah itu dah. Nah kemudian pulang napa lagi jar? Tadi ada pengajian tadi di Maluka, julun apa? Bagi tulak nang tulak saruan tuh. Bagi nang tulak saruan tuh ingatakan banar ta, bilanya makanannya telah bepiring. Nah usahakan jangan, bukan usahakan lagi, wajib makan di tempat. Haram hukumnya kita membawa bulik ke rumah. Nah itu tuh perlu diperhatiakan tah. Jadi bilanya pian tulak ke saruan, entah itu maulitan atau haulan atau bedua salamat, makanannya bepiring. Amun bekotak itu tuh barangkali ampun rumah, terserah aja handak bawa kah, handak makan di rumah kah, handak makan di tempat kah, apangnya bekotak pang. Ada ini nang bepiring, berarti jelas banar sudah kada mungkin ampun rumah membawa bawa piringnya ke rumah kan, kada mungkin dah. Otomatis berarti jar ampun rumah makan di rumahku. Lalu kita parut kanyang. Atau terkadang bisa ujar ulun napa kita kaganangan lawan anak. Nah, mangaluarakan lawan kantongan plastik. Lalu membuat napa dah daging, atau terkadang bisa jua kada kantongan plastik, napa nih botol Aqua kah? Nah, buat dagingnya di botol Aqua ya lah. Itu sebenarnya kada boleh, haram hukumnya nang kaya itu ta. Kenapa? Karena makanan itu musabbal ngarannya ta. Arti musabbal itu apa ngarannya, apa ngarannya nih, nang dikhususakan makan di situ tah. Kecuali boleh dibawa bulik, ada izin daripada panitia atau izin daripada ampun rumah. Oh ampun rumah, ampun maaf banar ampun rumah ai nah. Ulun ampun rumah ai, anu parut kanyang, apang tadi habis maghrib ada jua saruan. Nah habis isya ni saruan pulang wadah pian, nah parut kanyang banar sudah kada kawa lagi meisi kalau pina tabahira di jalan banar eh. Atau aku kaganangan lawan anak, aku kada handak makan nyaman sorangan ja, anakku kada makan. Ujar ampun rumah napa, ayu ja, ulun ikhlas halal, pian bawa ja bulik halal. Bawa ja bulik, anu pulang nah, anu kautakan umanya, tambahiakan, tambah banyak berarti kaya lah. Daripada kita kada sing padahan. Nah jadi kaya itu silahkan pian bawa bulik, tapi bepadah dulu lawan panitia, itu di dalam kitab Tibyanur Rawi kaya itu tah. Sama ta, anak ulun beelang ke wadah urang. Sakalinya anak urang tadi tu kisah nang belum balik pang lah. Kisah belum balik dah. Ini perhatikan banar kita nang membawa anak beelang ke wadah urang nih. Anak urang ini umur sekitar 4 tahun, 5 tahun kah kalau kada salah, kan belum balik lagi tah. Beakal gin belum. Sakalinya anak urang ini membarii mainan lawan anak ulun. Nah jar mainan, bawa bulik, ujar kaya itu tah. Nah jar mainan, beurut nah, ulun beurut. Ada anak tukang urut, halus urangnya. Sama ai sepantaran anak ulun jua tah. Nah jar mainan, itu. Bapang napa? Itu kada boleh dibawa bulik tuh, mainan tuh kada boleh dibawa bulik. Kenapa? Karena nang membari itu adalah kananakan nang belum balik lagi. Di dalam fikih itu kananakan nang belum balik itu kada sah bariannya. Itu kada sah bariannya. Ulun misalnya nih pondokan nih lah, anak ulun misalnya membari wadai, nah wadai jar ya lah, lawan pondokan, ujar pondokan alhamdulillah rejeki, rejeki napa rejeki, itu kada halal. Kenapa? Karena anak ulun belum balik lagi inya. Nah, apalagi nang pahalusnya nih tuh ya Allah, kada baakal lagi inya kaitu nah. Nah, itu apalagi pondokan menyuruh ambil wadai di rumah jar ya Allah lah maginnya. Itu kada halal lalu nang kaya itu tuh. Jadi perhatikan, kada nang pamalar kada, cuma memang hukumnya nang kaya itu. Jadi nang sah membari itu nang balig sudah, nang baakal sudah, nah bari itu sah am ulun membari ya Allah. Nah, makan nah ulun membari. Nah tuh sah aja karena babalig baakal sudah. Nah itu tuh perlu diketahui nang seperti itu tuh, padahal nang pena rumi apa ngarannya pena halus banar, padahal itu halal kadanya tuh di situ. Bapang napa kecuali ujar nang kuitannya, anu bawa ja, bawa ja mainannya, halal, halal mainannya bawa ja. Nah hanyar boleh membawa mainan tuh. Amun nang dilihat kuitannya pena bediam aja, berarti menyayangakan kuitannya nih ya lah. Jangan dibawa artinya maksudnya tuh nang kaya itu. Sama jual beli. Untung pian nih lah ada pendapat Imam Nawawi nang mamadahakan mu'athah itu bulih haja. Kananakan nih lah nang balum balig, amun pendapat nang kuat itu kada bulih batukar. Kasian anak kita nang mana nih, nang SD kada bulih batutukar karena inya kada balig. Bapang napa untung ada pendapat kaul Imam Nawawi nang mamadahakan itu bulih jual mu'athah. Mu'athah itu bahasa kitanya apa ngarannya batukar tapi kada baakad tuh bulih haja. Mu'athah ngarannya tah, cuma benda nang remeh-remeh haja. Artinya nang paling ngararang 5.000. Amun nang sampai nang 100.000 tukarannya, oh itu kada bulih, atau sampai sajuta itu kada bulih. Nang pentol tuh kan paling 5.000 tah, atau paling 2.000, paling 1.000. Nah itu bulih haja tuh kananakan jual beli sekalipun inya kada balig. Kenapa ujar Imam Nawawi bulih itu tah. Nah kemudian ulang. Cuma nih nang mengarang kitab nih guru ulun jua pang lah, nang mengarang kitab nih guru ulun jua nih. Nah jadi kenapa jadi sidin maandak di sini 18 tahun, umpat kaul 18 tahun? Kita sangka baik aja ya lah. Nang sohihnya itu 12 tahun. Nah itu kenapa jadi 18 tahun? Karena supaya kawa kata-katanya berdagang. Karena mun umur 12 tahun belum balig lagi. Berarti bila belum balig, belum kawa badagang, berarti bilanya umur 12 tahun tuh Rasulullah tuh bukan badagang, uumpatan aja. Membontel kah bahasanya nih lah. Apalagi umur 9 tahun kan belum balig tah. Berarti Rasulullah tuh kada badagang, membontel aja. Nah justru itu umpat kaul nang 18 tahun. Kenapa? Supaya kawa dikategorikan Rasulullah tuh memang berdagang dan sah jual belinya karena balig sudah. Nah kaya itu tah maksudnya. Berdagang ke Syam bersama jamaah Quraisy yang lainnya. Umpat Nabi. Manakala sampai ke kota Busra, nah, kota Busra itu negeri Hauran ya. Dalam kitab Nurul Yakin itulah Madinatu Hauran. Ada madahkan Huron, ada madahkan Hauran. Wahini Hauran itu ya Yordania. Yordania wahini Hauran tah, ngaran Hauran, wahini Yordania. Sampai ke kota Busra bedagang. Berarti handak ke Syam itu melewati Yordania berarti tah. Mereka singgah dan istirahat di bawah pohon-pohon. Nah, pohon-pohon itu ngarannya pohon sahabi ngarannya. Sampai sekarang masih ada lagi pohonnya. Pian buka aja lah di Google, ketik pohon sahabi itu masih ada lagi pohonnya. Bahkan ada kisah gambar Habib Umar kah befoto di bawah pohon sahabi itu, ternyata ada fotonya. Yang tiada jauh dari rumah ibadah seorang pendeta yang ahlul kitab, namanya adalah Buhairo. Itu bacaannya Buhairo. Tetapi nang banyak pian membaca lah guru-guru tah atau kitab-kitab nang banyak membaca tuh Bahiro. Cuma ulun lebih condong kepada Buhairo. Kenapa? Karena mun Bahiro nang bebuhan kita menyambat lalu Bahira am ya Allah. Nah, lalu kaya itu aja tah ngaran. Siapa ngaran pendetanya aja? Pendeta Bahira ya, ya gitu lah. Jadi nang nyamannya tuh Buhairo. Nah itu nang nyamannya tah, bagusnya tah. Ia melihat awan selalu menggiring. Nah, jadi kaya ini pulang. Setelah Nabi Isa diangkat ke langit, kan Nabi Isa masih hidup lagi nih. Setelah Nabi Isa diangkat ke langit, itu bubuhan Nasrani terbahagi kepada tiga golongan. Nasrani pecah menjadi tiga. Nomor satu, ada nang memadahakan Nabi Isa itu anak Allah. Isa benullah. Anak Isa, apa, Nabi Isa itu anak Allah. Wa qalatin nasara Isa benullah. Jadi, Nabi Isa itu adalah anak Allah. Ini ngarannya aqidatut taslis ngarannya nih lah. Nomor dua, Ada nang mamadahakan pulang Isa itu iya Allah. Nasrani nang kedua, Isa itu iya Allah, Allah itu iya Isa. Ada nang pertama tadi, Isa anak Allah. Ini ngarannya uluhiyata Isa ngarannya, ketuhanan Isa. Memadahkan Isa itu Tuhan. Kaul nang nomor tiga, bukan kaul nang nomor tiga. Kelompok nang nomor tiga Nasrani mamadahakan Isa itu bukan anak Allah, Isa itu bukan Allah. Isa itu bukan anak Allah, Isa itu bukan Allah, tapi Isa itu adalah Rasul, Isa itu adalah Nabi. Ini Nasrani nang nomor tiga. Nang dua di atas tadi sasat, nang satu tadi nang bujur. Itu sampai ke Nabi Muhammad pian Nasrani nang bujur itu masih ada lagi. Pendeta nang bujur itu di antaranya napa? Waraqah bin Naufal. Nah, kita membaca Manaqib Siti Khadijah nih, Waraqah bin Naufal. Kemudian Salman Al-Farisi. Kemudian lagi ada di antaranya Nasturo kah? Nasturo, nah, itu ada jua. Nah, di antaranya Buhairo ini, ini baik jua nih Buhairo nih. Ia melihat awan selalu menggiring akan itu pemuda dan melihat ia akan tanda-tanda yang lainnya bahwasanya ini nabi akhir zaman. Nya tahu pang sidin. Karena dikesahakan di kitab-kitab bahari bahwa kena tanda-tanda nabi akhir zaman, apa ngarannya, nabi itu berdagang ke Syam walhal umur anum masih, masih anum lagi, masih kananak lagi, umpat jua bedagang, itu tanda nabi akhir zaman kena. Kisahnya kayak itu di dalam kitab, bahkan mampir di bawah pohon sahabi tadi. Makanya pendeta Buhairo tadi meolah rumah parak pohon sahabi tadi supaya tumat-tumat melihat, oh, tuha nih, lain nih, lain nih, ya lah. Kena melihati pulang, oh, tuha-tuha urangnya, lain pulang. Sakalinya pada suatu hari terlihat, oh, ada kenanakan. Nah, sakon ini, sakon nabi akhir zaman. Nah, makanya meolah rumah di higa pohon tadi, parak pohon, supaya sambil melihat kah bahasanya nih, nah, manereng gitu tah. Lalu pendeta menjamu makan isya, makan malam nih lah, kepada itu kafilah tadi. Lalu kafilah tadi dijamu makan malam. Itu ujar guru, kenapa jadi kafilah tadi dijamu? Seberataan rombongan tadi dijamu, diberkati Muhammad. Dengan berkat Nabi Muhammad, berkat Nabi Muhammad, tajahnya kada ada Nabi Muhammad di situ, kada mungkin dijamu. Jadi Nabi Muhammad nih lah, hai urang soleh adalah, jangankan Nabi Muhammad, urang soleh gin haitsu hallu hallatil barokah. Di mana urang soleh begana, di situ turun berkah. Napa lagi Rasulullah? Rasulullah umpat di kafilah, haram makanan seberataan kafilah tadi. Manakala hadir semuanya, lalu ia tiada melihat itu pemuda. Sakalinya, padahal sebenarnya pendeta Buhairo ini menjamu makan supaya kawa bepanderan lawan nang kananak tadi, nang Rasulullah tadi, nang umur 18 tahun. Sakalinya waktu nang makanan tuh, nang makanan tuh nang tuha-tuha aja. Mana nih pemudanya kadada nih? Nang pemuda nang diintai-intai nang umur 18 tahun tadi kadada. Padahal nang itu nang cagar nang diunting gitu tah. Sakalinya takon, napa jar? Maka ia bertanya, apakah ada lagi yang tertinggal di antara kamu? Ada lagi lah nang tertinggal lah. Jawab mereka, tidak ada lagi. Tanyanya, di mana itu gulam? Ada lagi lah nang tertinggal lah. Ini makanan kalau seberataan dah. Makanan ada nang tertinggal lagi lah. Ujar nang di dalam nang makanan kadeda, aja kada tahu kawan di luar. Iyalah, kada tahu kawan di luarnya. Rasulullah anu merasa supan masuk, kenapa? Karena nih urang tuha seberataan. Jadi ujar Nabi nih, beadab jua Nabi, anja ulun, anja pian masukan seberataan, jar Nabi, ulun tunggu nih binatang di sini. Kenapa mun kada ditunggu kalau pina cuntan maling bener ya? Nah itu nah, ulun tunggu di sini aja pian makanan seberataan. Kayak itu kisahnya kenapa jadi Nabi kada masuk ke dalam rumah tah. Nah, jawab mereka, ada seorang gulam kananak bertinggal karena kecilnya dan malu ia berkumpul makan dengan rijal-rijal Quraisy. Ada, cuma inya anu supan umpat masuk. Ujar inya tadi anu ulun tunggu di sini aja gin. Lalu pendeta mencari Rasulullah dan menyuruh ikut makan bersama mereka. Masuk, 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 ikam masuk ke rumah jua. Manakala berjauh jamaah Quraisy, lalu Buhairo mendekati Rasulullah. Nah, berarti Buhairo ini pemurah orangnya nih lah. Mendekati Rasulullah dan berkata, jadi umbah dikiau Rasulullah masuk ke dalam rumah, makanan nih, jamaah nang lain kan tadahulu makan sudah, otomatis tadahulu napa yo? Tuntung, tadahulu keluaran, meriga masing-masing, Rasulullah hanya masuk. Lalu si Buhairah tadi mendekati Rasulullah, baucap. Napa ucapannya? Insya Allah kena bersambung malam Sabtu akan datang, ya Allah. Nah, kan kaya film jua tah. Nah, itu tah maambil berkah aja kita nih lah.